Komutanım, Ne oldu? ya annem tutturdu bir fotoğraf gönder diye de. Siz de bu bilgisayar işlerinden beri anlıyormuşsunuz. Bana arkasında Ölüdeniz olan bir fotoğraf lazım. Ölüdeniz olması şart mı? Yo. Ya normal deniz olsa da olur. Ölüdeniz'in üzerinde de Ölüdeniz diye yazmıyordur herhalde. Yani. Tam ona bakarız. Söz vermeyeyim. Sağ olun komutanım. Ulan şu halimize bak, tatile geldik sanki ya. Ne yapıyoruz burada? Yuh be. Allah'ından kork ya. Daha yeni girdik içeri. Sıkılıyorum aga. Burada böyle duvarlar üstüme geliyor benim ya. Bir yemek yesen, uyku uyusan ha? Robot musun sen abicim? Kurtlu robot. Bak bakayım nasıl olmuş. Komutanım, bura bana Ölüdeniz gibi gelmedi ama. Adan 12'ler cami değil mi arkadaki? Adan 12'ler Camii mi? Şaka yapıyorsun herhalde. Tac Mahal ora. Pardon ya, karıştırdım. Malatya'daydı değil mi Taç Mahal? Doğru diyorsun. Hasta mısın sen ya? Yaralandın falan mı ha? Helikopterden düştü de bizim haberimiz yok. Bu nasıl? Yok komutanım, bu da olmaz. Yani Ölüdeniz lazım bana. Sen bana bunlardan yap bir iki tane. Kızlara falan gönderirim. İstersen Miami Beach var. Tamam, bu olur komutanım. Yani en nihayetinde deniz. Bak şuraya köşeye mermilerle canım anam yazabilirim. Şık durur. Yok komutanım. Bir de bir bozgo koyalım. Benim de böyle sol kolum kopmuş gitmiş. Onu biraz zaman alır ama onu yaparız. Komutanım. Bundan bir tane de size yapayım mı? Böyle teröristler etrafınızda, siz ortada tabancayla duruyorsunuz ha? Benim öyle çok var zaten. Uğraşma. He. Sen bir tane bana yap. Böyle gece kulübünde. Her tarafta böyle çakarlar falan. Sağımda bir tane sarışın, solumda bir tane esmer, önümde bir tane kızıl. Böyle gözleri çekik çekik. Çekik gözlü kızlara bayılıyorum ya. Yaparız komutanım. Hediyesi 10 lira. 10 lira mı? Tanesi yani. Tanesi. Oğlum benim burnuma pastırma kokusu geliyor. Nerelisin lan sen? Bildiniz komutanım. Gayseriliyim. 5 lira yap işte. 3 tanesi 10 lira yapalım. Gel komutanım. Ulan Kayseri'nin de tam merkezi çıktı ya. Kayseri. Burada bir mesai harcıyoruz.